friends, welcome to English Fata Kolkata. I am Raman Sen. Now I am going to introduce the most beautiful idioms with the word cats. ইংলিশ ফাটা কলকাতা ইউটিউবের তরফ থেকে আমি আনন্দ স্যার তোমাদের সকলকে স্বাগত জানাচ্ছি। এখন তোমাদের সঙ্গে তুলে ধরব একটা সুন্দর ইডিয়মস যেটা ক্যাট অর্থাৎ ক্যাটকে দিয়ে বিড়ালকে দিয়ে কিরকম ভাবে ইডিয়মস তৈরি হচ্ছে। ওকে, let us come for discussion. These are four idioms: cats and dogs, a copycat, catnap, fat cat. What the idioms indicate? Cats and dogs means heavily. প্রচুর বৃষ্টি হলে, মুষলধারে বৃষ্টি হলে বলে cats and dogs. It has been raining cats and dogs since morning. সকাল থেকে মুষলধারে বৃষ্টি হচ্ছে। By yesterday it rained cats and dogs. গতকাল মুষলধারে বৃষ্টি হয়েছিল। The area was flooded due to raining cats and dogs. এই এলাকাটা প্লাবিত হয়ে গেছিল মুষলধারে বৃষ্টি হওয়ার জন্য। A copycat, ditto, same, একই রকম। I am surprised to see the twin brothers, a copycat. আমি এই যমজ ভাই দুটোকে দেখে আশ্চর্য হয়ে গেছি, একদম সেম টু সেম কপিক্যাট। Catnap, very fantastic idioms, short sleep. After lunch, I like a catnap. Catnap, অর্থাৎ দুপুরের খাওয়ার পর আমি একটু ছোট্ট ঘুমাতে পছন্দ করি। দ্যাট ইজ কল্ড catnap. Fat cat, মোটা বিড়াল, not at all. Very important person. Nowadays, most of the political leaders are fat cat. আজকাল অধিকাংশ রাজনৈতিক নেতারা খুব very important person. Okay, so these are the beautiful idioms with the word cat. And if you like these words, if you like these idioms, please share and subscribe my YouTube channel, English Fata Kolkata. Till then, goodbye. See you again on the next video. Thank you, everyone.